Chini aro tamni bagwi lahar kasuna nangkha? Lama hamyani bagwi aswk din dor balogwi tongkha, aboni bagwi ma kasulaikha, jombui theke yang kolni dor. Na norok omo public simi kasuna, joto auto stand simi kasuna? Chini syndicate tei yang local public joto miliwi no khlai. Samno khe par khai, samno khe par khai na, joto no par khaya? Mane, je hospital rogi hamya abo chwng par khlaio tei student rokno par khlaio. Khe norok bwswk jora tei kasunai na maya sa no kasunai? Chwng abo je phai songsodon wngya sa jora tei kasui tongnai. Nini sinimung? Ani bumung Bimal Debbarma. Nok thai? Kanuram Para. Manglak. Naiphila o jaga o bwswk thugwi tongkha. Mugi sorkar tang ma nai tongma. Sungre. Sungre, sungre. Sungre, tam sama sungre. Tini aro tamni bagwi lahar kasuna kwlaikha? Chwng oro tini lama kasuna tongmani ya. Tamni hindi chwng onek din dhore gari chalogwi phaikha. Chwng kuno rajniti songothon bai kuno kwrwngjak kwrwi. Chwng oro Jompui ni wngwi chwng ongkhorkha driver rok. Tamni hindi lama nai naikha khe norok Jompui jala o phaikha khe nukgano. Kaisa kaisa jaga kuthukma kuthukma kua hai abo hai wng tongkha norok bo nukkhna. Boni bagwi chwng baidhota wngwi chwng tini ma ongkhorkha. Tamni hindi o lama onek din dhore chwng o lama o chwng kaham se ma chalokliya. Gari simiya, bike chaloknai rok bo haino chwng oro osubida wngo, office o phainai rok bo bebak no osubida wngo. Boni bagwi chwng gari ma sowaini rok ma swnamo. Tamni hindi income da khlainai na gari da swnamnai. Boni bagwi chwng a jaga o chwng tongmanliya. Chwngno bo borok phai swnamwi ri mannai, chwng abo chwng sahorwi bo manya, chwng bebak no siya mangsa oro driver rok bo. Boni bagwi hai kuchukni borok rok phaino o lama no swnamwi riya, rwnani gosiya sak chwng o lama yakarwi manya. Tai kaisa chwng sanani nangmani hwnkhe thangnai Bidhan Sabha 2023 chwng jotono sai mano. A jaga o chwng gari char chaka rokno gari hire khai tlang thangkha. Hai phano a jagani rang rok chwngno tabuk bo rwjakya. Boni bagwi onek din dhore chwng thangwi malai phano a rang chwngno dawi riya. Boni bagwi aborokno twibo chwng sanani bagwino chwng tini lama ma kasukha. Chwng muchungya khe phano baidhyo wngwi o jaga o lama bondo khailai chwng niji kamai khlai manya tini bathak tongkha khe. Boni bagwino chwng joto pal khe nunglaino tini o lama muthupma jaga o ma phaikha ta. Tabuk jora twi kebo naiphina haya koda? Kebo phaya ko chwngno tabuk chini yang local o tongnai Jompui tharani borok rok chini chwngbai kisa kok sapaikha. Bobo yang janogwi rwkha, chini SDM sir no janokkha. Hwnkhe SDO office o janokkha, omo hai kheno kuchuk level o janogo, phainai hinwi khnao, chwng tabuk bo mwkhang nukya kho kebo phano. Naila o jaga o, omo chikon ta hache se ekdom kuthuk mang tongo. Ongkhor phungnai ya. O jaga twi jomo khoni no, swnamjak ya ni twi jomo wi thango. Watwi phaikhe o watwi phaikhe chwng omo twi toro kuthuk mang wi thango do. Boni bagwi no lama rok swnai. Omo haikhe no twi jomo wi sino lama nosto. Bwswk dari amo slamjak yang kha. Onek balokjak. Ang gari laibo phaimani ani 12 bosor wngkha. Hai phano o lama o haimang no wngo. Yang to Champanagar to, Champanagar to Udaipur, Jampui. Jora amo swnamnani tongmani, abo swnamna tongmani. Samung de cholai tongkha yang. Samung abo mwthakjak tabuk. Abo tangwi jani mwthak saimanya, hacham rok to gudrang mudra se, swnamma bo kaham khe swnamya. Boni bagwi chwng driver rok to bono complain rwna kwrwi, chwng lama simi bondo ma khlai kha. Bondo khaimani na joto no khaio. Chwng jotono no bondo khai, bolseno chini rugi rok. Rugi wng tongkha khe bongno par khlaio, student rokno par khlaio. Bwswk jora twi kasunai abo? Kasunani chwng jephru high level ni kotor borok rok phaiya sak chwng abono yakar. Ayang ni saphaiya sak chwng yakar manglak. Abo bo haino khlai rwmano hwnwi hima bai sini ya. Chwngno ma go sinai bwswng bisino swnam. Bwswng bisi biso sinai. Aya khe chwng teisa andolon kotor ongkhornai. raida khe kagoj khe swi ma riyasa chwng yakhai. Hai khe mang pukhiri hai.